Dua tellu tau panrita bahas i masalah gadaiye, makkeda sitongenna iyatu gadaiye menghalalkan jual beli yang haram. Iya. Jadi, menghalalkan jual beli yang haram. Apa engka tu jual beli haram? Kega, engka tau terdesak melo waja inrenna, nappa nabalu sempo waramparanna. Itu diharamkan dibeli. De nawedding dielli. Engka tu biasa idi makkeda balu gimpe bawani na iya malai. Biasa makkoro to? Itu diharamkan. Madosaki ko telliwi. Itu aturan agama. Engka motoro'na te, misalna makkeda iya motoro'e 10 juta ellinna ko balu normal di. Tapi nasaba butuh ladde i dui, 5 mani juta nabalukangi. Marioni idi nasa iya, iyala semponi, daelaikanna semponi, diharamkan itu. Magi naharamkangi? Makkeda Nabitta, "Jangan engkau menyiksa orang dua kali." Nasaba masessani engka inrenna mena waja, musessasi, apa muala sempo siagaganna. Itu larangan dalam agama. Mega dilanggar, iya. Mega. Iya, ente. Apa tuli makkedani takkalai. Oh, itu bahaya ladde tu. Maderri ka makkeda, iko naji doangi. Magampang. Iyaro ko engka wae yala, aja ta bismillah bawang. Iya ko puraki mabbismillah, tabacangi Fatihah. Nappaki millau, Puang, iya wae tapabbarakkakengnga ri watakkaleku, nawedding mancaji pabbura ri sininna lasakku. Tapabbarakkakengnga iya Puang waewe supaya weddingngi makanja teppe'ku lokko ridi narekko engka laleng ri watakkaleku. Talengnga barakka iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang narekko purai winung iya wae. Wedding 10 agaga yillau, sibotolo wae yinung itu diisi dengan 10 barakah. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا معبود، يا رحيم يا ودود، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثنا سريعا بإذن الله. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا أبا بكر. السلام عليك يا طه. السلام عليك يا ياسين. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. Kami muliakan, kami ta'zimi Al-Mukarram Gurutta Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Limpo. Yang kami muliakan, kami ta'zimi Akhinal Fadil, sahabat kami Ustaz Rustam selaku pimpinan Pondok Pesantren Tahfizul Quran Darul Ulum, serta seluruh keluarga besar dan anak-anakku para santri. Yang kami muliakan, kami hormati Ibu Kepala Seksi Pendidikan Diniyah dan Pondok Pesantren. Beliau sebenarnya ini baru saja pisah dengan saya di Kulo tadi. Alhamdulillah, saya yakin beliau di selain tugas keluarga, juga tugas negara beliau jalankan. Alhamdulillah, kita doakan mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan kekuatan, kesehatan untuk memberikan bimbingan kepada pondok pesantren, terkhusus yang ada di Kabupaten Sikka. Yang kami muliakan para orang tua, para sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus juga imam tasbih. Alhamdulillah, beliau bersama kita pada malam hari ini. Seluruh orang tua, tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim, dan insya Allah magi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, iya onrottae, insya Allah. Mudah-mudahan napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Cuma sebenarnya saya, Ustaz, mohon maaf. Ini saya harus luruskan. Masjid sebenarnya mestinya tidak ditambah lagi. Mestinya ini jadi musala aja. Karena memecah jamaah itu juga jadi masalah. Iya, jadi karena makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, muasengi makanja teppe'na tau ko mega masigi ko tu kampong, malemmami atu teppe'na mega masigi. Mage nasaba de'na tu nulle mallalengi lao mabberejama, pai makkibua masigi macawe. Senna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Jadi, memang penting di pondok pesantren itu ada rumah ibadah. Stingka mestinya nasaba engka kekuranganna tu anak pesantren, degaga aga-aga massa. Namo pintu bessi pokka to. Apalagi ko karawai ni. Iya, itulah kalau anak santri. Jadi, iya ko, iya pesantren tae simakna tu kampongnge, sukkuruki idi nasaba ada tiga pondok pesantren tahfiz dekat, empat, bahkan empat ya. Engka tahfiz sokoi, engka tokkonna Gurutta Lukman Hasyim, engka tokkonna Gurutta Ustaz Mustafa. Itu penting memang. Cuma ini tahfiz Quran perlu juga dibina memang. Sebab magai aja kamma mapalai Quran nateddeng akhlakna. Maka cocok nasengnge onna gurutta ro makkeda pammulangnge nanae bina jo akhlakna. Saya terkesan ketika Gus Bahrudin Nur Salim itu di potongan ceramahna aga napaseng, termasuk menghinakan Al-Quran narekko kita meletakkan Al-Quran di tempat yang kotor. Artinya meletakkan Al-Quran di tempat yang kotor, iya ko engka anak-anak de namakanja akhlakna ipagguru makkapala Quran, maka sama dengan meletakkan Al-Quran di tempat kotor. Itu bahaya. Jadi binai jolo akhlakna, iya namakanja akhlakna, insya Allah malomo tu Qurangnge tama. Iya, naitu nanae maddupa-dupa. Pak itu ke pesantrengnge maddupa-dupa tama, engka makanja memang, engka to makanja-kanja, engka to dessa kada kinrui kanjana. Engka to siladdaki sappai kanjana, engka to siladdaki pakanjaki. Iya, jadi pada itu ko makkeda oto, pada ko makkeda bengkele. Iya ko oto keppo tama, lai tette-tette patu narewa. Iya ko oto tappenyu tama, wae siladdaki tu. Tapi iya ko oto ipoles-poles mina madeceng, kami to nana mako tu iya. Tapi insya Allah, siddi kuncinna. Tania tu idi mabbere hidayah. Tugasta hanya mengajarkan apa yang Allah anugerahkan ke kita. Jadi aja takkeda madeceng, ndak, illau doangngi tapaggurubanni. Pak, iya ko hidayah mani de nagacau i nabitta. Amurena de nulle patamai selleng, na malaikat Jibril dampingi nabitta. Dia sudah memiliki, bahkan dia memiliki semua mukjizat dia sudah miliki, tapi kenapa tidak bisa mengislamkan pamannya? Nasaba persoalan hidayah, persoalan Puang Allah Ta'ala. Urusanna. Tugasta idi, silahkan bina anak-anak kita dengan baik. Ya, ko purani, insya Allah. Leppani tu. Aja mo tappettu millau doang. Cuma iya ko to mappagguru, jangan berharap supaya anak itu pintar. Iya ko ipagguru nanae, aja na to berharap supaya maccai. Tapi aga, ipagguru millau doang. Apa iya ko berharap ki supaya ro nanae maccai, natakko bodoh maccai ki tu. Nah, Iya ko macaiki, de na ta ikhlas. Jadi pekko carana, pagguru bawanni nappa tillau doang, Puang Allah Ta'ala pemmelengi hidayah. De tona to bangga, maladde makkeda, "Iya itu namadeceng." Apa engka tu kalimat naseng tomatoatta, matanrangi tu, iyana iya tu masuk ko timunna te, tau puji riale na iya tu, tau melo na iyaceng. Kega, iya nengka tau nappai 5 menne mabbicara na 10 na iyana. Tau melo na iyaceng iya tu. Makkeda, "Niga masigi nasa iyana tu mami, tu iyana tu, de tu gaga, iyana tu molli telo, ko tu de tu natama telo tenia iya, iyana tu mami, iya tu nya tu mappangaji, iya tu mami." Iya nengka tau nappai 10 menne mabbicara na 100 na iyana tau melo na iyaceng iya tu. Itu nasa gurutta. Jadi, matanramo tu. Jadi, ada beberapa kalimat bettuanna minta makkeda, insya Allah barakka'na masyarakat tapi maka moki tu ya, na de tona siaga anakta to. 30, Ustaz. Kurang lebih 30, insya Allah. Iya, tapi engka tu barakka'na. Engka maneng mo tu dalle'na nana. Okko midi na palalo. Yang penting tawakal. Itu kuncinya. Kemudian, ini peringatan Maulid. Aganna Nabitta parellu yaccuri. Apa de tu gaga aga-aga lokko Nabitta de nasukku. Semua itu dimiliki Rasul dengan penuh kesempurnaan. Jadi, iyaro Nabitta, Pak, Bu, meloki maccuri batena jokka, batena manre, batena mabbicara dalam persoalan ibadah, maraji-rajini. Iya, iya ko carana manre Nabitta maraji-raji to, pa engka biasa riwayat uruntu, biasa ubaca makkeda, Nabitta maderri bekka 40 wettu anre nappa tattola pakkanreanna. Iya. Pada di makkeda manreki tempe, akka 40ki manre tempe nappa lette. Manre bale. Yo pui di akka tellumi anre tempe we. Mammulani mannoko, kutulia mana. Iyana iya nanre le, nanre tangasso, nanre wenni, nase iya mopa. Itu gitu. Jadi saya pernah baca dalam suatu riwayat bahwa Nabi itu jarang sekali mengganti lauknya. Iya. Jadi, iya nengka lakkai agi-agi palennakangngi ko bainena iyaro maladde nasukkuruki massipa-sipa Nabi itu. Iya. Iya. Makkomoro lakkai tau. Iya. Yang kedua, iyaro Nabitta, iya ko to mabbicara pakeang, de nasiaga pakeanna. Ubaca ko kitta sejarah, lima pasangmi pakeanna Nabitta. Dua pakeang sempajang, ciddi waju bessi, iyana waju bessinna, jadi itu Nabitta de nakebbeng. De nakebbeng, iya. Engka waju bessinna. Tapi iyana waju bessinna Nabitta nappakatenniangeng sebelum mate, dia gadaikan. Yahudi makkatenniwi. Apa? Alhamdulillah. Mellimi gandum, na de nagenna dina. Jengka gaga nelli gandum makanan, de nagenna dina. Waju bessinna nappakatenniangeng. Jadi, iya tu mappakatenni wedding, gadai itu boleh. De naharam. Iya, ko engka tau makkeda gadai itu haram, tau de napaham itu. Makku, de pernah mabbaca mana itu. Iyaro gadai boleh, dibolehkan dalam agama. Cuma iyaro gadaitta idi salah-salangi. Iya, cocok digadai tapi salah-salangi. Apa iya ko gadai de nawedding makkessele. De nawedding makkessele. Engka palabai makkessele tapi mancaji pakkamajai. Bara'na engka galung takkatenni 10 juta, aja tumai, tapaamungi matteru. De nawedding yuma. Kapai yumai nengka assele'na mancaji pakkamajai. Iyako taduppai natakko menre na assele'na 10 juta, parewakanni galunna tau ya, patalani dita. Nah, makkiro, makkomoro bateta makkatenni. Ah, mulai. Mulani mapeddi ulu. Mega ni nakenna. Makanya iyatu ulawengnge okko Pegadaian, ko patamaki ulaweng itu tidak boleh diperdagangkan. Nataro bammi Pegadaian sebagai jaminan, iya ko jaminan, de nawedding makkassele. Nah, kapan berpenghasilan mancaji ribai, narekko yalai. Tapi iya ko mancaji pakkamaja, de nanci masalah. Makanya ko takkatenni galunna tai misalna 10 juta, na akkadua itu manaenre assele'na, narewa nadita, parewakanni galunna tauwe, nasaba jaminan memang mi galunna. Tapahanni? Mega ni mapeddi ulu. Dua tellu tau panrita bahas i masalah gadaiye, makkeda sitongenna iyatu gadaiye menghalalkan jual beli yang haram. Iya. Jadi, menghalalkan jual beli yang haram. Apa engka tu jual beli haram? Kega, engka tau terdesak melo waja inrenna, nappa nabalu sempo waramparanna. Itu diharamkan dibeli. De nawedding dielli. Engka tu biasa idi makkeda balu gimpe bawani naiya malai. Biasa makkoro to? Itu diharamkan. Madosaki ko telliwi. Itu aturan agama. Engka motoro'na te, misalna makkeda iya motoro'e 10 juta ellinna ko balu normal di, tapi nasaba butuh ladda i dui, 5 mani juta nabalukangi, marioni idi nasa iya, iyala semponi de, laikanna semponi, diharamkan itu. Magi naharamkangi? Makkeda Nabitta, "Jangan engkau menyiksa orang dua kali." Nasaba masessani engka inrenna mena baja, musessasi, apa muala sempo siagaganna. Itu larangan dalam agama. Mega dilanggar iya. Mega. Iya, de. Apa tuli makkedani takkalai. Oh, itu bahaya ladda tu. Iya. Ini penting saya luruskan dulu. Ini masalah berkaitan dengan kehidupan, Pak. Pak, eko Nabitta mi curita konitu. Maga kasih sayangna loko sahabat. Iyatu ampai kongka agagatta ninra tauwe, yako to mabbicara agama, makanja ladda ko de nulle wajai, ipoda banni kada pakko banni ro. Selesai. Fa antasaddaqu khairul lakum. Tulle ga mola. Ninrangi dita te 10 juta, nadapi wettunna iwaja na de nulle wajai, aga ipau? Tapakko banni ro. Na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Jika engkau putihkan, narekko muaddampengini, dena musingai, khairul lakum, iyatu lebbi makanja ri sesemu." Upasengi. Engka kalimat biasa uwangkalinga ko masyarakat e, tassala iyatu. Aga naseng, engka inrenna iyanu ko iya, de nawajai, okko pi esso ri monri mappasilolongeng. Biasaki mangkalinga iyaro? Sala-salangi iyatu. Sala-salangi. Magai upasengi. Engka tau tertunda tama suruga, bukan karena utangnya, tapi karena piutang. Jadi, tapahang ya, inreng, pappinreng, kedua-duanya menghalangi masuk surga. Iyako inreng, iwaja, iyako pappinreng, itajeng ite makkamaja. Olo to tamana suruga, itajeng siapa engka si melo yurus. Iyanatu nakkeda Abu Bakar sebelum mate, "Eh Puang, aja lalo gaga sangkutanna tauwe lokko ria, aja to gaga sangkutakku lokko tauwe umate." Karena kedua-duanya menunda masuk surga. Aja takkeda alena minreng, iyako alena minreng mattajengngi iwaja, iyako idi minreng makkamajaki. Jadi dua-duanya tidak masuk surga, harus itajeng jolo nappa iselesaikan. Na siaga ettana te mattajeng, Bu? Iya, makkedai Nabitta, iyako kui padang mahsyar, berisi pammulangnge mallaleng ko lao monri, 5000 taung muallalengi nappa mudapi cappa'na barisangnge monri. Iyako iyaro tau minrengngi okko idi natakko barisa kaminang monrie mananonroi Muhammadan Rasulullah. Iya, manono moko mariolo-riolo mi monro. Nih. Makanya magi Nabitta natteangngi ilemma tau engkai inrenna ko dega tanggung. Nasaba de namelo ko masessai okko suri monri. Itu penting. Jadi aja tamacapa, ibu-ibu e ko mappabbotting bali bolata engka sate yala, cappu satena de narewa pennena. Engka senna koro haji anu nasau pennena yanu, kesinru na tekko bola de narewa, kabakoro na de narewa. Padahal irisseng makkeda siru na yanu. Iya ko mate ki itu semua dimintai pertanggungjawaban. Itu gaga koe. Mega. Iya. Jadi, komeki makkaccio ko Nabitta, aja namega ladde agaga nawedding halangiki tama suruga. Tapi, engka tapina, Bu. Makanja ko engka agaga natiti Puang Allah Ta'ala lokko ridi, kemudian digunakan untuk orang lain. Kanja ladde. Usahakangngi na tauwe bawangngi, aja na idi bawai. Iyatu waramparangnge de nalettu ko idi bawai, tapi iyako tauwe bawangngi pasti lettu. Tapahamo maksudku? Iya, ku idi mappunnai waramparatta, de tu nalettu, suru monri. Tapi talenni gare tauwe tanna lettu. Iya. Iya, tassumbangengngi okko pesantrengnge, tappunnaini. Iya, miko tajiji okko limatta, tamate matu baine monri malai. Kenri melo lao na de nalai. Iya. Makkeda napuji ka lakkekku, napuji sadi kutu mopi. Kenri melo lao de nabbaine ko mate. Tuki lagi na madari tuli kajili-jili. Apalagi ko to mate. Ya. Iya. Pak, mega toje tu makkunrai makasekke, gangka sikku ulawenna, tak 2000 mi nassumbang. Tapi de to gaga ko de gaga. Gaga bodi? Iya. Iya. Ke masigi tahe. Makkedai Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala." Engka kalimat lillahi ta'ala. Apa engka tu masigi nabongkara Nabitta. Engka kissana tu masigi nabongkara Nabitta. Iyaro masigi e nabangun nasaba sisalai selleng, sisalai mappangewangi. Pada okki masigi mappangewang. Atunna mopa sahabat ero. Loi bangun masigi, naissengi Nabitta, nasuro Nabitta bongkarai. Bongkar masjid itu. Jadi, ko engka tau bangun masigi nasaba tau sisalami, nacecca tu Nabitta itu. Makkeda Nabitta, "Iya ko matteru iya tu sisalai matteru. Bongkara iyaro, narewa pemeng." Iya. Madari tongka panitia Korea Selatan, Korea Utara. De to gaga ko kampong tadi. De gaga ko rusak okko ero, oh, lengi. Siap okko lengi. Iya. Pada-pada mau itu mangolo ko Baitullah, pada-pada mau itu kata berekna. Iya, tapi engka ciddi millau doang, engka ciddi de millau doang. Kenapa assalamualaikum, assalamualaikum, lupa dimasuk. De na marigaga. Kato tau pole bolana mallaleng, oh, sigi e, de pada makanja tattona na kata bere, titimo bilang Allahu Akbar. Kato tau, tappa ka mangolo. Allah. Wah. Maketta, maddupa-dupang. Aja natamparengi. Iyaro tau mallalengnge pole bolana langsung bammi katabbere. De nagaga irita bettuangenna, depa namakanja je lempuna na Allah. Keda Allahu Akbar. Iya tau makketu kui bolana majjenne, sisumpung memenni atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Degaga pakkita lino nita ko tu laleng kecuali tunduk hanya melihat kebesaran Allah. Langsung tama masigi, Allahu Akbar. Cocok. Tapi iya ko cappui tellu batang. Napa Allahu Akbar pacai. De. Makiro jadi kada de naccuri kaidana. Iya. Ini penting. Nappani tu sitongenna ko masigi, Pak, barakka loppo. Iye, masigi ta barakka loppo. Loki mabbere jama. Tarosi masigi ya. Pak, iya tu ko maromui masigi itu mabbarakka tu kampung, mabela lasa. Iya. Apalagi imangnge tillau doangengngi pakkampongnge, aja na naleta tillau doangeng, pa maka toje tu ega tau tuli alena mi tillau doang. Anakku lakkaiku balu maka naponco paddoangeng. Iya, tillau doangengngi sa'na kampongnge. Iyanatu nakkeda gurutta, appa tu tau de nawedding masija matinro. Nomoro siddi kepala desa, kepala kampung. Termasuk ibu lurah. Yang kedua tau panrita, yang ketiga imam. Aja na masija matinro. Matinro maneppi pakkampong, nappa ko matinro. Iya ku iyaro melo itanna mega tau maddoja makkanda mapeddi ulu, Ustaz. Makkedai tau panrita e, illau doangengngi salipuri kampong. Iyanatu nangka makkeda tau panrita pahakikia, tania passare'e. Makkeda aja muatinro ko de muaccenneri kampong wekka pitu. Kega namassu iyaro palla pitu susung. Bacangngi bismillah suratul Fatihah, nappa illau doang, Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Baca Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi. Cuma biasa iyaro imang riolo e, dena leangngi batena pakei. Imang-imatta riolo. Iya ku purai millau doang doa salamat, pake doa tolak bala. Engka mopa wita pakei. Daerah itu yang pake. Jadi itu ko doa salamat, napangolo yase limanna. Iya ko doa tolak bala, nagilinni. Iya. Pa makkeda alena pangulutta Imam Syafi'i, aja mubawa lokkui alemu balae. Iyanatu nakkeda, "Allahul ladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'annal bala wal waba." Napangolo yolo limanna, de napangoloki alena. Iyatu ampai ko to kunnu, de niassapuang lima ko rupae, aja mubawai abalae lokko rupammu, barakkae namuala. Makanya ko doa tolak bala aja ko mita kamaki imam millau doang nagiling limanna, maka masih nangka alira baru. Tania alira baru ini makunru paham. De, engka memang. Jadi, makkiro, nabalik limanna. Kalau doa tolak bala itu dibalik tangan. Pangolo yolo. Iya. Jadi, itu dianjurkan itu. Kecuali suratul Fatihah ibaca, milauki barakka, makanya itu pandita, yisoi, igettengi nappase'e, naipatama lao laleng nillau barakka'na. Apa itu suratul Fatihah, agi-agi niakangi ko decemmu, insya Allah napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Ulingi contoh, kawaehe, sibotolo. Marepa ko massuka maccarama, yalengnga wai rinung, padona ko riase. Isuroi dongi. Maderri ka makkeda, iko naji dongi. Magampang. Iyaro kongka wai yala, aja ta bismillah bawang. Iya ko puraki mabbismillah, tabacangi Fatihah. Nappaki millau, Puang, iya wae tapabbarakkakeng ri watakkaleku, nawedding mancaji pabbura ri sininna lasakku. Tapabbarakkakeng iya Puang waewe supaya weddingngi makanja teppe'ku lokko ridi narekko engka laleng ri watakkaleku. Talengnga barakka iya wae supaya weddingnga matinulu makkasiwiang narekko purai winung iya wae. Wedding 10 agaga yillau, sibotolo wae yinung itu diisi dengan 10 barakah. Tergantung doata. Iyo, puidi, mabbismillah, malik. Sirupani. Ulama kan dulu begitu. Dena langsung ninung. Jadi, iya ko malaki wae, aga nutta, idi pakkapala korangi anak-anakku. Iyaro wae tala taniakeng epo. Tapabbarakkakeng iya waewe supaya weddingngi malomo ka makkapala. Ni doakan, minta sendiri, nappa inung. Aja nana tauwe suro. Iya, idi pake engka lasatta, nakkeda, aga dibacai? Doa lasa. Bismillahi syafi la syifau illa anta syafi. Dewa apala ustaz, kada bani Puang idi mabbura, degaga wedding burai wilasae ko tania idi Puang taburai wilasakku. Maka gampang, maka malampe mopi, akkeda bani, malasa ka Puang taburai ka. Iya ko malampe mopi, akkeda bani taburai lasakku Puang. Iya ko malampe mopi, ro de mate bawanni. Maka kunru tu. Iya, itu paling pendek. Ulama-ulama dulu itu kenapa mega tau biasa male sesanna tau panrita? Karena dia sudah doakan banyak. Iyo, ini sirupa, bismillah, namu iyaro benar itu ya lupai. Itu kere. Paya namun re, makoko nalamane je wita rippana, Namo mabbismillah, maponco tu, Bismillahirrahmanirrahim. Mabbere selleng, "Assalamualaikum." Ah, gaji itu masa. Lai bolana tadi nakkeda, "Assalamualaikum," makkeda, "Assalamualaikum." Awe, aga siasakku. Engkana niase lam. Ai, kani kunru. Iya. Jadi ini penting sampaikan. Iya, tiasengnge barakka makitu. Namoto melo manre. Ulukku ni tiasa baca doa, baca doa salama. Na iya manenna tu, Pak. Isi pulungi wije. Aja tanre tattala. Apa okko ni tu nola saya nasa nabitta. Mabela barakkae, iya nanre sipulummo tauwe napaturu barakkae Puang Allah Ta'ala. Itani gare tomatoatta riolo, nolli anakna, nolli appona sipulu situdangang okkoro, nappa manre, mabbarakka, mabela lasa, iya makkokkoe, anakna manre ko olona televisie, lakkaina manre ko sena kadere, engka indo'na ko ilaleng dapurangnge manre. De na gaga. Dicabut berkah. Nappa nia tu konro manrewe, engka tu aturanna, aja talegga i tengngana. Aja nisaji tengngana, nasa nabitta. Salamang kamopi tengngana anrewe ko tonro manre, de napaja napaturu barakka i Puang Allah Ta'ala pole ri langi. Itu kuncinya, uwi disaji tappa tengngana, apalagi ko nasi tumpeng. De gaga, tappa tadde barakkana. Kanyidi makkunrai tasajiangengngi nanre lakkaitta. Aja talai tengngana, anakta tasajiangeng nanre, iya pero paccappurenna matu, idi'na malai tengngana. Barakka itu. De tu ka bacana, iya labammi. Miki milodong, milodongan, itu berkahnya makanan. Makanya biasa itu kita ke bottingnge, nalengi mangkok-mangkok, natongko i tengngana supaya de nasaji tauwe. Madde maneng pi tamue, nappa iyaro ku yawana mangkok e nalengi bottingnge, nanre, itu barakka itu. Itu ulama kita dari dulu pakai itu. Jadi sebenarnya sumber doa baca doa salama, oke itu. Iya. Apalagi ko to melo manre na to majjenne, we barakka loppo iya tu. Makan dalam keadaan ada wudu. Mabbarakka tu. Aja tabiasakan ni manre dalam keadaan tidak ada wudu, kecuali bagi wanita haid. Itu tidak boleh berwudu. Sebab dia tidak mungkin suci. Imam Syafi'i itu mengatakan berdosa bagi wanita yang berwudu ketika dia haid.